Ilinniartut naammassisartut amerliartorput. Aap, kisiannimi naammassisartut piginnaasakippallaarpata. Kikkut tamarmik periarfissaqarnissaat imaluunniit piginnaasaqarnerit kisiisa. Sorliit Ilisimatusarfiup isiginiarnerussavai. Qulaarpaami tamakku apeqqutit sammissavagut, isiginnaarluarisi. Ilinniartut uniinnartartut suli amerlapput, kisitsisimmi suli taamaaginnarput. Naammassisartullu piginnaasakittarnerat isornartorsiorneqarpoq. Ilisimatusarfimmi ilinnialerniaraanni piumasaqaatinik qaffaanissaq Ilisimatusarfiup kissaatigaa. Tassa imaappoq Ilisimatusarfimmi ilinnialerniaraanni piginnaasakkaannerusariaqarpoq. Tina Baars, Ilisimatusarfimmi rektoriuvutit. Sooruna taamatut piumasaqaateqartalerusuttusi? Malunnarami ukiuni kingullerni tassa ilinniartitsisut naapertorlugit, piginnaasat assigiinngitsutigut appariarsimasutut isikkoqarmata ilinniartut akornanni. Piareersimavallaaratik, immaqa ilinniagassaminnut qanoq sakkortutigisumik, tassami qanoq piumasaqaatitaqarsinnaanersut ulluinnarni ilinniarnermi malinnaaniarnermi tamakku ukiuni kingullerni immaqa allanngoriartoqarsimanera pissutigalugu kisianni soorunalimi aamma ilinniarfiit arlallit siornatigut Ilisimatusarfiup ataaniinnikuunngitsut, assersuutigalugu socialrådgiver inuttut, qanormaa, socialrådgiverinngorniarnerit, ilinniartitsisunngorniarnerit, tusagassiortunngorniarnerit tamakku arlaqartut Ilisimatusarfiumimmut ilanngunnikuunerat immaqa kinguneratigut aamma ersernikuu piginnaasat qaffassartariaqartut pissutigalugu Ilisimatusarfimmut isissagaanni piumasaqaatit naligiinnerusariaqarput ilinniartut assigiinngitsut akornanni. Taakkua suut aqqutigalugit taava iluatsilluarsinnaappat? Tassa uagut nalilerparput ilinniartut piareersimanerusut, ilinniarnertuunngorniarfimmi ilungersorlutik sulilluarlutik naammassisaqarsimasut Ilisimatusarfimmut uagut taakku tigorusuppagut. Taamaattumik piumasaqaatit qaffanniarlutigit aalajangernikuuvugut aamma ilinniarfiit ilai piumasaqaatitik qaffareernikuuaat. Tamakkuami angorusutasi, angussagussigit, suunukua aporfiusut? Soorlu suna eqqarsaatigalugu? Soorlu ila una angorusupparsi piumasaqaatinik qaffassaarusuppisi. Massakkut angunissaanut suut aporfiuppat? Aporfissaqanngilaq, isumaqanngilanga aporfissaqartoq, soorunalimi inuiaqatigiinni maannakkut oqallittoqarpoq. Soorlu ilumut qaffassaaneq kikkut sunningaassappat, nalunngilarput assersuutigalugu piloternikut, tassa GU piloternikut maani aappaaguninngaanniit toqqaannartumik isersinnaasanngillat, siunissami piginnaasaminnik inuuttoortut taakkua assersuutigalugu immikkut qinnuteqarnikkut dispensationikkut qinnuteqartariaqartassapput. Arlaannik unamminartoqarpa? Una angorusutassi angunissaanut suna unamminarpa? Tassa unamminarsinnaassooq assersuutigalugu piumasaqaatit imatut inissisimaneri qaffasitsigissappata ilinniartussat isertussat ikilisinnaanerit assersuutigalugu ilinniarfissuarmut isertussat naatsorsuutigaagut ikilinissaat aamma kissaatigereerparput maannakkut ilinniarfissuarmi ineriartortitsinissarput pisariaqarmat piffissarlu annertooq ineriartortitsinissamut atussagatsigu taamaattumik tigusassagut ikililaassapput, kisianni naatsorsuutiginngilara annertunerusumik ilinniarfinnut allanut sunniuteqarumaartoq pissutigalugu inissaqartitsivugut holdit amerlanertigut 20, 25 tungaanut inissaqartitsisarput taavalu qaffanniarsarissuagut taakkua tigusartakkagut kisianni ilinniarfissuarmut tunngatillugu piffissaq maannakkut ineriartortitsinissamut atussuarput. Ja. Vivian Motzfeldt, ilissi ilinniartitaanermut ataatsimiititaliamiipput siulittaasuuvutit. Sooruna Ilisimatusarfimmi qaffassaarusunneq isornartorsiorussi? Tassa isumaqarpugut suulluunniit nikeriarfiit Piffissami taama sivikitsigisumik ingerlaannaq eqqunneqarsinnaanngitsut isumaqarpugut alloriarnerit tamarmik inuiaqatigiinni periarfissiinermut aallaaveqarlutik ingerlanneqassasut. Uanilu aamma isumaqarpugut taamatut aaqqiissuteqarneq tassa suliassanik ajornannginnerpaaq oqassalluni, nå, naamaginanngillat taamaammat killilersuitartaannik qaffanneqartariaqarpoq. Suli ajornarnerujussuaq ugguuna tikissavarput, amerlanerpaat qanoq ililluta periarfississavagut. Taamatut immitsinnut aperigutta aatsaat periarfissanik ammaassuilluta aallartissuugut. Kisianni una inersittaarisutut pissusilersorneq taanna uagut nuannarinngilarput, soorunami tamatigut siunertaajuassammat. Immitsinnut aallaavigaluta sapinngisamik amerlanerpaat aamma tassani periarfissaqarlutik naammassinissaat aqqutissiuunneqassasoq isumaqarpunga inuiaqatigiit. Soorunami suut tamarmik ataqatigiipput, ilinniartitaaneq tamaat ilivitsunngorlugu isigineqartariaqarpoq. Meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlariaqqiffinnut tamarmik taakku ataqatigiittariaqarput. Taakkulu aamma imminnut ikioqatigiittariaqarput. Tassa imaappoq, ullumikkut aamma ajornartorsiutinik takutinneqarpoq. Meeqqat atuarfianinngaanniit ilinniarfinni ingerlariaqqiffiusunut ingerlaqqinneq takornartatut ikaarsaariarneq taanna misigititsisarpoq. Taanna taamaatissaanngilaq atuarfiit imminnut suleqatigiinnerit qaffasinnerippat. Soorunami suliassaq annertuvoq, aamma nalunngilara tamaani isersimasugut ajunnginnerpaamik angusaqarusulluta isummat assigiinngitsut unnuk manna aamma qaqilerlugit oqallisigissagigut. Nivi Olsen, illit ilinniartitaanermut naalakkersuisuuvutit. Uunga apeqqummut illit qanoq inissisimavit? Tassa Tina Paas suliniutai isumaqatigisorujussuuakka. Sunaluunniit taamatut allannguineq qaffaaneq piumasaqaatinik soorunalimi aallaqqaammut kinguneqassooq. Immaqa oqaatigalugu 15-it naammassisussaagaluartut 10 naammassisalissapput. Takorloorsinnaavara taanna, kisianni pitsaaqutaa aajuna taava kvalitet tassa pitsaassuseq qaffasissoq pissarsiarisinnaalissuarput. Taamaattumik massakkut annernarallassaaq piffissaq siulleq, kisianni aamma ilinnialertussat takussuaat, okay. Naammaginanngillat piumasaqaatigut atagu sukataarta. Taavalu siunissaq ungasinnerusoq isigalugu akilersinnaasorujuunissaa takorloorpara, pitsaassuseq qaffasissoq angusinnaassagipput. Ja. Taava massakkut kisitsisinik takusaqaqqaalaarallassaagut. Naak ilinnialertut amerliartoraluarput takusinnaavoq uani 2004-minngaanniit ukiut 10 ingerlanerani amerlisimapput. Taava naak ilinnialertartut amerliartoraluartut ilinniarnermi kajumissuseqannginnerit ilinnialersullu piginnaasaqarnerit unammillernartuupput. Una kisitsisoq 2011-minngaanneersuuvoq. Taava Tina Paasi. Piumasaqaatit qaffanneqaraluarpata ukua una grafi, tassa ilinniartut ikileriarsinnaapput, tamanna ernumanartoqanngila? Taakku Ilisimatusarfik kisimi iliuuseqartuuguni taavalu ilinniarnertuunngorniarfimmi meeqqani atuarfimmilu iliuuseqartuunngippat taava ernumanartoqarsinnaassooq. Uagut imatut isumaqarpugut qaffassaanitsigut piumasaqaatitigut tamanna aamma sunniukkumaartoq gymnasianut meeqqanullu atuarfianut, taamaattumik oqartoqarsinnaavoq uagut. Uatsila, aamma kisitsisimik takusaqaqqilaassaagut. Uani takusinnaavarput 2011-mi ilinnialersut 164-iupput Ilisimatusarfimmi. Taakkunani naammassisut 35 procentiupput. Taava uniinnartut affai 48 procentiupput. Taavalu suli maannamut ilinniarlutik ingerlasut 16-iullutik. Taava taanna uterfigeqqeriarutsigu piumasaqaatit qaffappata ikileriassapput. Soorlu qaffanneqaraluarpata soorunalimi ikileriarsinnaapput. Tamanna kukkunerussanngila? Isumaqarpunga uniinnartartut taama amerlatigitillugit kukkunerussanngitsoq. Pissutigalugu Ilisimatusarfimmut isertartut kajumissuseqarnerusut upperigatsigu amerlanerusut tigusalersallutigit. Taamaattumik ilinniarfiit allat, universitetit allat aamma tamanna misilittagaqarfigivaat piumasaqaatinik qaffassaanermi piginnaasat amerliartortarput aamma aallaqqaammut ikililaariarlutik isertut kingornatigut iluaqutaasartut allat misilittareernikuuaat. Tukumminnguaq Nykjær Olsen, illit ilinniartuuvutit, Ilisimatusarfimmi ilinniartuuvutit. Ukua piumasaqaatit qaffanneqaraluarpata, taava Taavalu piginnaasaqarnerit kisimi ilinnialertassagaluarpata suna ajunngequtigissava? Ajunngequtigissavaa soorunami ilinniarnerup iluani kvaliteti pitsanngoriarnissaa. Assersuutigalugu uanga ilinniarninni soorlu atuariartoraangatta amerlanertigut immaqa ilinniartitsisup atuariikkagut imaattorsinnaasarpaat. Nassuiaateqqillugit immaqa uffa allanik eqqartuinerusimasinnaagaluarlutik soorlu teori assingusinnaasut immaqaluunniit Kalaallit Nunaannut assingusut, qanoq assersuutigineqarsinnaasut assigiinngitsut oqaluuserisinnaallugit. Taava uku malinnaanngitsut pissutigalugu ilinniartitsisoq nassuiaaqqittariaqarpoq uffa atuareerigut taakku. Taava nalunngilara aamma ilinniartut ilai aggernissartilluunniit ima nakerineq ajorpaanngooq, uteqqiiginnartussaammata. Taava ukua piumasaqaatit qaffanneqarpata taavalu asu massakkumiitagooq ilinniartitsisut ilinniartunut sanngiitsunut nukiit atortorujussuusarpaat. Taava siunissami pikkorinnerusunik nukiit atorneqartalissagaluarpata. Taanna periarfissatsialaasoraajuk? Suu, assut. Sooruna? Assersuutigalugu ila ilinniarnerput ima pitsaatigisariaqarpoq allaat internationalimik sumiluunniit atuarfimmi universitetimi iserutta taakku naligisinnaallugit. Naalakkersuisoq Nivi Olsen. Meeqqat atuarfiat GU-lu eqqarsaatigissagaanni qaffasissusaat unamminartoqarpoq. Ilisimatusarfik taakkununnga imaattoq naleqqussaannarsinnaanngila, nalimmassaannarsinnaanngila? Tassa ineriartorneq taamaattoq peqqinnanngitsutut isigivara. Nunatsinni appasinnerpaaq aallaavigalugu tulluussarluta pitsaassuserput akigalugu ilinniartitaaneq ingerlatissagutsigu Tukumminnguaq oqarneratut unammilligassarput tassa nunarsuaq tamaat. Tuniniaaffigisassarput, oqaloqatigisassarput, aamma aallerfigisassarput. Tamakkua matu mattussuutilissavagut, appasinnerpaat aallaavigalugit inerisaaniarut. Kisianni oqanngilanga taakku mattutissagigut. Taakkua qummut malinninniartussaava qanoq. Taakkuukua ataaninngaanniit qummut piumassuseqarlutik, piumassuseqalersinniarigut taamatut qaffassaanikkut. Qanoq ilillugit? Tassa assigiinngitsutigut soorlu Ilisimatusarfik taamatut pitsaanerusumik aallartippat, akigilaariarlugit immaqa ikiliallatsissinnarlugit pitsaassuseq qaffatsillugu taava takutittariaqarparput aamma piumasaqaatitalimmik sakkortuumik nunarput inerisarniarparput unammillersinnaajumalluta aalisagaatigut tuniniarsinnaajumallugit siunissami nammineq uagut iluanaarutigalugit. Sunami akigissavarput taava? Tassa imaassinnaavoq akigisassarput annertunerpaaq tassaavoq appasippallaamik ingerlatsineq. Taanna qimattussaassuarput. Taava akigisassarput immaqa aallaqqaammut imaappoq, pisiginnaasamikkut appasinnerit unamminerusariaqassapput nukersorfigissavagut aamma taakku allatut. Immikkoortitanerunngila tamanna? Taamatut oqartoqarsinnaagunanngilaq nunarput pitsaanerusumik, pitsaanerusunik inunnik sulisoqalertinnialerparput taanna aqqutigalugu. Taava ajorseriaataassanngilaq kisianni qanoq pilerisaarineruvoq aamma taavalu unammillersinnaassusermut taanna tunngassuteqartorujorujussuuvoq. Vivi Wold, illit Ilisimatusarfimmi ilisimatusartut peqatigiiffianni siulittaasuuvutit. Piumasaqaatit qaffanneqassagaluarpata illit tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassa uagut Ililiminngaanniit isumaqataavugut kisianneqarluta. Kisiannertaa ima illinni eqqarsaatigisariaqaratsigit aamma inuiaqatigiinninngaanniit aamma allat taama qaffasitsigisumik qaffasinnerusumik ilinnialerusuttut. Piumasaqaataa ila uani oqalutteqarpoq internationalimik qaffasitsigisumik takutitserusulluta aamma taama qaffasitsigisumik ilinniartinik peqalerusunnerulluta aamma ilinniarfipput taama qaffasitsigissasoq. Taava aamma, ila taava aamma tunisisariaqarpugut uagut. Imaluunniit Ilisimatusarfik ima uagut isumaqarpugut. Nå, taamaakkut GU-minngaanniit Ilisimatusarfimmukartut periarfissinneqartariaqarput arlaatigut piareersarneqarluarneqarsinnaanerani tunineqarlutik. Soorlu immaqa ila allat universitetit sumiluunniit aamma taamaakkami qanoruna, piareersarfigineqarsinnaasumik tilbudertilsinnaalluni. Taava GU qaffanneqarluni. GU qaffanneqarluni kisianni aamma GU taassuma kingorna. Soorlu piumasaqaatit qaffasissat taakkua immaqa angusimanngikkaanni taanna ilinniagaq ilumoortumik taanna iserfigerusukkaanni. Tassa aamma kaammattuussisinnaammat nammineq aamma ilinniartutut. Nå, taamaakkit uanga iserusuttorujussuuvunga, taama uagut taava eqqarsarpugut ila iliminngaanniit ilinniartut amerlanerissat aamma piumassuseqarluartut. Tassaniittuut isertut amerlanerussaammata. Ilinniartut ila ilinnialeraangamik tusariikkatsitut ilaasanngitsuaraasarput. Taava Ilisimatusarfik qanoq pikkoritsigiva ilinniartut sanngiinnerusut ikiussallugit? Soorunami pitsaaffeqartorujussuupput amerlasoorujussuarmik aamma tunisisarput soorlu ukua psykologit coachingilu taavalu assut iluaqutigineqarpaluttorujussuusarpoq soorunami aamma taakkua qujanaqaaq ingerlammata. Soorunami kisianni aamma pitsaanerisinnut ingerlatsisoqarsinnaavoq annertunerusunik aatsaat soorlu massakkut ukioq manna studievejledningimi, studievejledertarpugut. Siornatigut taamaattoqarnikuunngilaq. Taakkulu qaffasinnerusumik ila taava ilinniartitsisut, sulisut, allat orninneqartarlutik assorujussuaq taakku aningaasat immaqa allat imaluunniit nukiit allanut atorneqarsinnaagaluartut. Tamakkua aamma allanngorsaaneq eqqarsarnerulaarsimasuugaanni immaqa massakkut pitsanngoriartortoq takusinnaavarput kisianni. Ja, ingerlaqqippallaartigata allamut saalaassaagut. Kamerat. Ja, una. Ilinniartorpassuit piginnaasaqarneq ajortut oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Ilanngutassiaq takussavarput. Vi har nogle store udfordringer, det er helt oplagt. Vi har problemer med, at de Unammilligassaqaqaagut, ilinnialersussat piumassuseqarlutik ilinniarusullutillu takkuttarput, kisianni ilinniarnissaminut piareersimanerat annikitsuaraasarpoq. Piareersarluarsimanissaq qanoq piumasaqaataatiginersoq ilisimaneq ajorpaat. Ilinniarnermi nalaani kingunerluutit qangali pisimasut qaffakaasarput. Taassuma saniatigut piginnaasaqarpiarneq ajorput. Tamanna ajornartorsiutaasarpoq meeqqat atuarfianni ilikkagassat pingaarutillit ilikkareersimaneq ajoramikkit. Taakkuali GU-mi iluarsineqarsinnaanngillat. Taakkua ajornartorsiutit peqqutaallutik ilinniartut oqimaatsut uagut naammattoortarpagut atuarunnaartullu amerlisarput. Olsen. Ilinniartut piareersimanngitsut nukini atuiffiusorujussuusarput katataasarlutillu. Ilisimatusarfimmi illit ilinniartutut tamakkua avatangiiseralugit qanoq ilinnut sunniuteqartarpa? Ilinniarnitsinni soorunami takusinnaasarpagut taakku taava assersuutigalugu gruppearbejdeqatigisimagutsigit. Taava gruppimi immaqa tassani ilaatigut inuk ataasiinnaq marlulluunniit suliaqariarlutik. Taava taakku sanngiitsut ilaatigut suliaqarnatillu taassumunnga karakterimik immaqa ilaasarlutik. Taava karakterimik taassumunnga apparsaaqataapput. Taava amerlanertigut uanga soorlu imminut assersuutigissaguma individualimik sulerusunnerusarpunga. Tassa kisima sulerusunnerusarpunga tassani angusaqarluarusullunga. Vivi Wold. Qanoq issagaluarpa piareersimasut nukissat atorneqarnerugunik taavalu piareersimanngitsunut pitsanngorsaataasinnaasut tuniorarneqarlutik. Tamanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Siullermik oqaatigerusuppara immaqa uanga ilinniarninni annertunerpaaq ilinniarninnut ingerlajuarnera. Peqqitaa anginerpaaq una suleqatigisinnaaneq. Atuaqatigiilluni tamanna soorlu immitsinnut soqutigeqatigiilluta, atuaqatigiilluta, immitsinnut ikioqatigiissinnaaneq. Kisiannimi soorlu taanna eqqaanngikkaluarlugu, soorlu pikkorinnerusut imaluunniit piumassuseqarnerusut, sapinnginnerusut, nukittorsarneqarnerusariaqarpat? Kisiannimi ila eqqarsaatigikkit kikkunukua sulilertussat, sumukartussanukua. Ima aqutsisunngussaagaanni, imaluunniit arlaannik atorfinissagaanni, karakterit kisianni eqqarsaatigineqartariaqanngillat. Inuttut aamma piginnaasat aamma taakkua eqqarsaatigigaanni. Suleqatigiissinnaaneq tassani aamma ersarittorujorujussuugami. Uanga taanna immaqa annertunerpaamik eqqaarusuppara. Uanga soorlu, uanga nammineq klassiga eqqaasagukku. Ima kultur- og samfundshistoriami. Tassani suleqatigiinnerput assorujorujussuaq nukittoorujorujussuuvoq. paaseqatigisinnaagatta tamatta assigiinngiffeqaratta pikkoriffiup assigiinnginnami. Taava imaappoq ilinniartut iluminni ikioqatigiissapput. Taanna imaluunniit ilinniartut. Naamik, ilinniartoq aamma akisussaaffeqarpoq inuiaqatigiit iluanni. Tamatta akisussaaffeqarpugut taama inuiaqatigiit. Taannartaani erseqqarissarusullugu. Soorunami pikkorissut siuartassapput, aamma taanna isumaqatigivarput. Kisianni aamma una paasitikkusullugu ilinniartut tamarmik aamma kinaluunniit inuiaqatigiit iluanni aamma tamatta akisussaavugut. Ja. Massakkut aamma takusaqassaagut. Inatsisartut ilinniartitaanermut ataatsimiititaliata tusagassiuutinut nalunaarutaat marsip 18-ianni saqqummiunneqarpoq. Uani nuiniartussaassaaq. Nuiliivippoq. Ilinniartitaanerit pitsaassusianik qaffassaaniarnerit qaffasissutsinik aalajangersimasunik angusaqarniareersut mattunneqaannarnerat ataatsimiititaliamiit ernumanartoqartinneqarpoq. Inissaqarluartitsinissaq sumippa aammalu inuit ilinniarnissamut mattunnissaat akissaqartipparput. Inuusuttuaqqat qaffasinnerusumik angusaqanngitsut qanoq iliussappat? Tina Paas, ukuami inuusuttuaqqat qaffasinnerusumik angusaqanngitsut qanoq iliussappat? Oqarusuppunga inuusuttuaqqat tamarmik ilisimatusarfiup ilinniarfiinut soorunalimi tigusinnaasuugutigu piginnaaneqarpata tigoqqajaqaagut. Kisianni aamma atuagarsornermut sanngiffigisimagukkit allanillu pikkoriffeqarlutik assassornermut tunngasut. Taamaassinnaavoq Ilisimatusarfimmut immaqa qinnuteqassanngitsutik. Uku aamma isigisariaqarput sunaana aallaavigalugu ilinniarnissatsinnut qinnuteqartartugut. Ilumut pimoorullugu. Taakku aamma immaqa kriteriit appasikkaluartut sorsut, sorsukkumatut, sorsuttut imaluunniit ilungersorlutik ilinniartut aamma angusaqartarput ajunngitsumik. Immaqa isernermi karakteri appasilaaraluartoq. Taamaattumik inuk ataasiakkaaq piumassuseqaruni angusassaa annertoorujussuuvoq. Taamaattumik taanna oqaatigereerlugu aamma ilinniarfeqarput allanik, aamma isumaqarpunga Naalakkersuisut Inatsisartuni sulisut eqqarsaatigisinnaagaat suunukua ilinniarfiit allat inuusuttatsinnut maannakkut GU-minngaanniit naammassisartut amerlinikoorujussuupput. Ilisimatusarfimmullu tamarmik isertussaanngillat. Taava mattussinissarput akissaqartipparput. Isumaqarpunga ineriartortitsisoqartariaqartoq. Ilumut tamarmik Ilisimatusarfimmi isertinniarneqassappata aamma killeqareerput ilinniarfigut quliupput amerlisarniarpagut aap. Kisianni taava aamma GU-minngaanniit qaffassaasoqartariaqarpoq, naluara qanoq ittut Naalakkersuisut taanna akisussaaffigissavaat ila periarfissanik allanik inuusuttunut qaffassaarusutsinnut tunisinissamut. Isumaqataavit? Isumaqataasorujussuuvunga uani mattussinermi oqalunnermi eqqaarusuppara soorlu pitsaassuseq Ilisimatusarfik tassaavoq nunatsinni ilinniarfissanik qaffasinnerpaarpaaq. Uagut nammineq aalajangertussaavoq qanoq qaffasitsigissanersoq. Internationaliuniarpugut, unammillerniarpugut, pittassuarnik sulisartunik pitaarusuppugut. Taava akeqarpoq taanna. Kikkunnut tamanut tulluussarlugu Ilisimatusarfik sanarfiniarutsigu aamma akisunaarnerujorujussuarput siunissami appasippallaassappat pitsaassusaa. Vivian Motzfeldt. Ilinniarfissuarmi nalilersuinerit takutippaat, kikkut tamarmik periarfissaqarnerisa kingunerisaanni naammassisut amerlasoorpassuit piginnaasaat annikitsuararsuusut. Ilissili kissaatigaarsi kikkut tamarmik inissaqarnissaat. Arlaatigut tamanna eqqarsarnartoqanngilaq inernerit uku takoreerlugit? Soorunami inernerit uku eqqarsarnarput, aamma ukiorpassuarni eqqarsarnarnikuupput. Taamaammat aamma tamatsinnut annertoorujussuarmik pisissaaffiliipput. Tamaallu tamakkiisumik isigissagaanni Ilisimatusarfiit ataaniipput ilinniarfissuaq, ilinniarfissuarlu meeqqat atuarfianni ilinniartitsisunik pilersuisuuvoq. Meeqqallu atuarfiat tamanut tunngaviliisuuvoq, qanoq inuiaqatigiinni ingerlariaqqinnissannut. Aamma meeqqat atuarfiat oqallisigaangatsigit aamma piginnaasat assigiinngitsut tassani oqallisigineqartarput. Kisianni massakkut meeqqat atuarfiat aaqqissugaanerat imaappoq tamatta assigiimmik atugassaqartillugit ilinniartitsineq ingerlatissavat. Nalunngilarput meeqqat inersimasunngorlutik meeqqat atuarfianinngaanniit anillakkunik piginnaasat assigiinngitsorpassuit pigigaat. Aamma inuiaqatigiit piginnaasat assigiinngitsorpassuit pisariaqartippaat. Aamma assassornikkut sulisut. Ilinniarfiit assigiinngisitaartut inuiaqatigiinni pisariaqartippagut. Soorlu oqareersoq tamarmik Ilisimatusarfimmi ingerlanavianngillat. Kisianni amerlaqaat ingerlaqqiffissatut una isigalugu mattussaanissaminnik aamma annilaangasut. Taamaammat taakku tamarmik ataqatigiittissaanerannik oqariartuuteqarpugut, tassa immitsinnut aallaaviginngikkitta kikkut aallaavigissavagut. Aamma allaaserisat una qulequttat pillugu Ilisimatusarfimmut attuumassuteqartut sensoritut inissisimasartut. Taassuma oqariartuutigaara Ilisimatusarfiup, Qanormi ataqatigiissaarneqassappat? Ataqatigiissaarneqartariaqarpoq tamarmik atuarfiit ataqatigiimmata, meeqqamut aallartittumut aallartinnermiit aninissaq taanna qularnaartumik inissisimasariaqarpoq. Aamma piginnaasaqariuk assassornermik piginnaasaqarluni aamma meeqqat atuarfianni taanna eqqumaffigineqartariaqarpoq. Massakkut immikkoortut ataqatigiinnginnamik. Massakkut oqallisigisinnaanngilarput meeqqat atuarfianni piginnaasat assigiinngitsunngorlugit aaqqissuussinerup iluani, taava oqalulissuugut immikkoortitsinerusut taanna. Kisianni meeqqat piginnaasaat aallaavigalugit ilinniartitsissagigut aamma meeraq assassornikkut pikkorippat tassani naapissinnaasariaqarpat. Tassaniinnaaqqissaaq aamma immaqa ajornartorsiutigut annertoorujussuit aallaaveqarput. Tassa naleqalersitagut annertoorujussuit, Ilisimatusarfiup immaqaluunniit gymnasiami ingerlaqqittartut taakku naleqalersipparput. Kisianni inuiaqatigiinni aamma assassornikkut piginnaasallu aamma taakku taamatullu naleqartigisumik pisariaqartippagut. Tassunga illit Nivi Olsen qanoq isumaqarpit? Isumaqatigisorujorujussuuara. Sanasunngorniat meeraallutillu assamikkut assassornermut pikkorissut tappiffiginerusariaqarpagut. Ullumikkut seminaria ima sakkussanik pitsaatigisunik tunniussisarsimanngilaq allaat meeraq aallaavigalugu, pikkoriffia aallaavigalugu ilinniartitsisinnaallutik. Tassani tumperujorujussuartoqarsimavoq inuiaqatigiinni, taannalu suliarivarput, taakku angujumallugit, assassornermi pikkorissut atuagarsornermut nukiit atorniarsarinagit, kisianni ineriartortillugit pikkoriffik. Ja. Viviane, Vivi Wold, Nivi Olsen, Tukuminnguamullu qujavugut. Taava massakkut Hans Peder Paula Christensen, ingerlaannassaasi. Qujanaq. Ja. Yes. Hans Peder Paula Christensen, illit KANUKOKA-mi siulittaasuuvutit. Naa, pisortaavugut. Aa, pisortaavutit. Ilisimatusarfimmi ilinniartut amerliartorput, qularutiginngilarali illit tamanna nuannaarutigisorujussuussagit. Kisianni kommunini atorfinitsitsigaangassi piginnaasamikkut qanoq inissisimasarpat? Maluginiagarput una nikingangaatsiarput piumassuseqarnermikkut tunngaviusumillu ilikkakkamikku. Qujanartumik pikkorissorpassuaqarpoq. Kisianni aamma ajoraluartumik aallartittarput ilai sakkussaminnik naammattunik peqanngitsut. Ja, oqarputit nikeriartorujussuusartoq. Kisianni angussaat piginnaasamikkut naleqqersuunneqarsinnaappat? Isumaqarpunga sulisitsisutut, ila kommunini sulisitsisutut, pingaartumik ilinniartitsisunik inuulerinermilu sulisunik annertoorujussuarmik atuisutut piareersimaffigisassatik annertuumik ilisimaneq ajoraat, ilaatigut tunngaviusumik inatsisit nunatsinni atuuttut unammilligassasuunersut ilaatigut sakkutut pigineq ajorpaat. Taamaattumik ilinniarfimminngaanniit sulinermut ikaarsaaraangamik ilannguit tuparujussuartarput. Ajuusaarnaraluartumillu aamma ilai suliffeqarfinnut allannut ussortaarlutik ilinniakkatik atorunnaarlugit. Taama nikingatigissappata. Ilissi illit ukiorpassuarni KANUKOKA-mi pisortaavutit. Ilisimatusarfillu suleqatigiinnersi qanoq ikkami? Pisortatigoortumik toqqaannartumik Ilisimatusarfimmi suleqateqanngilagut. Kommunit attuumassuteqarput ilinniarfinnut ataasiakkaanut praktikkertitsinikkut, tassa misiliilluni sulinikkut. Kisianni toqqaannartumik suleqatiginngilagut, suleqatigerusukkaluaqalutigilli ilinniarfiit imarisaanni sulilernerminni sakkussaannik pisariaqartitaanni oqaloqateqarnissatsinnut, minnerunngitsumik assersuutigalugu ilinniartitsisunngorniarnermut tunngatillugu meeqqat atuarfianni inatsit ilisimaaralugu taassumalu pisussaaffiliineri ilisimaaralugit ilinniartitsisunngortartussaaniaraluarput, ilaatigut aatsaat atuarfinni pigaangami tamakkua takusarpaat apeqqutaalaarluni praktikkerfimminni qanoq piareersarneqarsimanersut, taakkua nikerarnermik, assigiinngitsitaarnermik, taamaattumillu meeqqat angajoqqaajunnik suleqateqarnernut, Kangaamiormiutoorlugu læringsmålinut ilisimasaat appasippallaarujussuartarput, taamaalillutillu aamma meeqqanut sullissinerminni tunniussinnaasaat appasippallaartarluni. Taamaattumik aallarteriarnera nuannersuusussaagaluaq sakkortoorujussuanngorsinnaasarpoq. Bettina, eqqaavaa suleqatigiinnersi imaattoq. Ja, suleqatigiippallaanngitsusi. Suleqatigiinnerusinnaavisi? Ilaana suleqatigiinnerusinnaakuttoorpugut aamma ilinniarfissuarmut tunngatillugu una kingulleq taaneqartoq, suliffimmi misileraani praktikkertarneq taassuma qanoq nukittorsarneqarnissaa maannakkut pilersaarusiulereerparput qanorlu suliffeqarfiit ilinniarfimmut, tassami atuarfeqarfiit qanoq qaninnerusumik suleqatigilernissaannut tamakku maannakkut pilersaarusiorlugit aallartippagut. Taava HP-p taasaanut allamut tunngasut assersuutigalugu immaqa allaffeqarfinni sulisunngortartut sorleq pinerpaat, soorlu assersuutigalugu inuiaqatigiilerinermut immaqa naluara taakku pineritit, kisianni amerlasuutigut ilumoortut taakkua praktikkimik toqqaasinnaagaluarlutik tamanna toqqarneq ajorpaat. Taavalu nammineq uanga kissaatigivara qaninnerujussuarmik aamma suliffeqarfinnut attaveqartoqarnernissaa ilinniarfiit, uku praktikkerfeqareertut taakku aappaatigut soorunalimi pitsanngorsarneqartuaannarsinnaapput, kisianni qangaaniilli ingerlasimasut inuiaqatigiilerinermut tunngasut taakku ilinniakkaminni aaqqissugaanermi imaattoq piumasaqaatitaqanngilaq tassa pinngitsooratik praktikkertarnissaat, taannalu isumaqarpunga piffissanngorsimasoq ilumut pinngitsooratik praktikkertarnissaat, nalunngilarput sumut ingerlasarnersut, allaalluunniit bacheloreertik naammassiinnarlugu atorfinittarput arlalitsigut, ilaatigullu aamma unammillerteqaq. Tassami ila bachelori naammassiinnarlugu kandidatinngorsimasut allanut nallersuukkaanni soorunalimi piginnaasai appasinnerusussaapput. Kandidatimut ingerlaqqittussat amerlaqaat bachelorimut uniinnartartut amerlallutik. Taava massakkut ilanngutassiami nuunnialissaagut. Ilisimatusarfimmi ilinniarfinni, ilisimatusarfinni ilinniarfinni ilinniarfissuaq kisimi nalilersorneqarpoq. Nalilersorneqarneratalu inernera immaqa naammaginarpallaanngillat. Ilisimatusarfiup siulersuisuini siulittaasup Minik Rosingip oqaatigaa tamanna Ilisimatusarfimmut tutsinneqaassanngitsoq. Ilanngutassiamilu ima oqarpoq. Ilisimatusarfik er jo lavet af Ilisimatusarfik ilinniarfiit assigiinngitsut arlaqartut kattussorlugit aaqqissugaavoq. Ukiuni kingullerni Ilisimatusarfimmi imatut ingerlasoqarpoq. Ilinniarnerit assigiinngitsut immikkut uiguussorniarneqarlutik. Isumalluutissat ataatsimoortissinnaallugit ilinniartullu isumassarsiaminnik agguaqatigiissinnaallutik ilaalu ilanngullugit. Taamatut ingerlaneq ukiorpassuarni ingerlaavartuuvoq. Tassani takuneqarsinnaavoq immikkoortortaqarfiit suli nammineerisaminnik kinaassuseqartut, tamannalu ajunngilluinnarpoq. Taava isumaqarpunga oqartoqarsinnaanngitsoq ilinniarfissuarmi ajornartorsiutaasut Ilisimatusarfimmi tamanut tunngatillugu atuuttut. Kisianni ilinniarfissuarmi ajornartorsiutaasut soorunami iliuuseqarfigineqassapput. Ja, Tina Paas. Ilinniarfissuaq eqqarsaatigissagutsigu tassani ilinnialersartut amerlanerpaapput. Kisianni qaffasinngilaq. Kisianni ilinniartut immaqa pisuussutigineq ajorpaat taamatut inissisimanertik. Ilinniarfiit immaqa arlaatigut iluatsippallaarsimanngilaq, arlaannik taasisinnaavit? Naamik, isumaqarpunga inuiaqatigiittut akisussaaffik tigusariaqaripput, politikeriugutta meeqqat atuarfianni sulisuugutta sumiikkaluarutta isumaqarpunga aamma ippassaq isuma sioqatigiissitsinermi tamanna takutinneqartoq, kivitseqatigiittoqarusuppoq, piumassuseqartoqarpoq kivitseqatigiinnissamut. Uanga siunnersuutigerusuppara, ippassaq malunnarami assersuutigalugu, taakkartorneqarsinnaasut imaluunniit uparuartorneqarsinnaasut arlaqarput tamarmik immikkut, kisianni naalakkersuinikkut qanoq periarfissaqartoqartigaa ataqatigiissaarinermik assersuutigalugu, siunnersuisoqatiginnik, sooq peqanngila naalakkersuisoqarfik. Maannakkut assigiinngitsut tassa tikkuartorneqarlutik pipput, ataqatigiittoqarnerusariaqarpoq. Pissutigalugu ilinniarfipput aamma qangaaniilli, tassa ilinniarfik, ilinniartitaaneq qangaaniilli eqqartorneqartarpoq tassa meeqqat suliluunniit atualinngitsut universitetimut pinissaannut ataqatigiittoqarnissaq isumaqarpunga taanna ataqatigiissaarineq pisariaqartoq. Ja. Taavalu massakkut Tina Paas Hans Peder Paalaa Christensenilu qutsavigissavagut. Ilisimatusarfimmi siulersuisut siulittaasuat Minik Rosing oqarpoq ilinniakkami unitsitsineq nuanninngitsorujussuusinnaasoq. Taamaammat isumaqarpoq inuiaqatigiinnut ilinniartunullu pitsaanerpaassasoq Ilisimatusarfiup piumasaqaatai qaffappagit. Taava massakkut politikerit tamaaniipput, tamassi tamassa. Massakkut sukkanerulaartumik apeqquteqarfigilaassavassi aappi naamilu akisassassinnik. Taanna kingusinnerusukkut akissutisi itisilerumaarpagut. Taava apeqqut kisimi aappi naamiluunniit. Ja. Una apeqqutigissavara. Ilisimatusarfimmut piumasaqaatit qaffanneqassappat? Malle Høy Kúko, Atassut. Ja, aappi. Taamaassinnaavoq. Ja. Mimi Karlsen. Qaffanneqarsinnaapput. Vivian Motzfeldt, Siumut. Tamarmik ataqatigiissumik ingerlanneqassapput. Aappi. Aappi naamilu. Nivi Olsen, aap. Demokraatit. Aappi. Mimi Karlsen, Inuit Ataqatigiit. Minik Rosingip oqaatigaa inuiaqatigiinnut ilinniartunullu pitsaanerpaassasoq Ilisimatusarfiup piumasaqaatinik qaffappagit. Illit qanoq isumaqarpit, sooruna taama akissutit? Suu, isumaqarpunga pitsaalluinnarsinnaasoq qaffaasoqarsinnaaneq. Kisianni qaffaasoqassagaangat una pingaaruteqartorujussuuvoq qaffaasoqarnissaanut aamma pikisoqartarnissaa, piareersartoqartarnissaa, isumaqarpunga tassa taanna pingaaruteqartorujussuaq. Qaffaassagaanni una anguniarneqassanngilaq ilinniartut ilaat inorsartussanngorlugit imaluunniit peertussanngorlugit taamatut pikisoqassasoq. Qaffaassagaanni una aasariaqarpoq. Ilinniarfik ilumini aamma ujartuisariaqarpoq qanoq ililluta ilinniartut ilaat ugguuna qaffasinnerusumik iliuuseqarfigerusukkutsigit qanoq ilillugit taava taakku tapersersorsinnaavagut, sunik tapersersorsinnaavagut taamaalillutik pisinnaasaat aamma qaffassarnissaannik. Soorunami ilinniartut namminneq pisussaaffigaa qaffassaassalluni, kisianni isumaqarpunga ilinniarfiup aamma pisussaaffigilluinnaraa aamma qaffassaaqataassalluni ilinniartumik. Malle Høy Kúko, Atassut, illit aamma angerputit, sooruna? Taamaassinnaavoq aamma una tannuutoq isumaqaluttuinnaqqissaarpara. Peqquliittugu qappaaginnartut qappaanersaassanngilagut, kisianni aamma kingunissaa, kisianni aatsaat, kisianni aatsaanngilaq, kisianni quliissavaa, aamma kisianni qiviassavarput, tamarmik alaqaligiipput, usia aamma Lilia oqaalivaa, alaqaligiipput, mersortigaluarpianninngaanniit aamma taanna pikkorissuseq qappattariaqarparput, kiisalu aamma taanna qappaassagutsigit aamma ilinniartitsisut aamma tassaniittariaqarput, uttutsinni takissaali amerlavattaaraat ilinniartut ilaat paranngitsi, ilinniartut ittoqarfinni ilaat amerlaliilu ilaat pissaqanngiveqqissartik. Taamaammat taanna nalinginnerujussuaq inissaminiittariaqarpoq. Taava qanoq iliortoqassava? Uagut politikerit piumasaqaaliittariaqarparput ilinniartitsisoqarneq tamakkiinniilumi inissittariaqartoq. Soorlu assersuulitigut tamatta Nuuk Kalersiip piioq aamma inngilaq, kisianni eqqarsaatigilaariaqarparput nunaqarfiit ilaammi atuarfitsialak eqqinnikuuarput, kisianni nunaqarfiit ilaata tiimiliinnarni aligaqarput. Taamaammat alaqaligiissappata tamarmik taakkua aamma ilinniartut tassaniittariaqarput. Tiimiliineq qanoq ikilisarneqassappat? Tiimiliineq pikkorissarneqarsinnaapput, kisianni uani ilinniartitsisut naammassilartut siammartugut aamma ilinniartut aligassarilaat itteqarniarnerat kisittuunniit aligassarilaat aamma pissanngorsaavilaariaqarparput. Aanngissusilumi aligassaqarnerariarpata ilinniartut aamma ilinniartut kajumissali siammasissusilumi aamma sulinissaminnik aallaaveqassapput. Vivi, illit qanoq akisinnaaviuk? Tassa soorunami nunarput siammasissorujussuuvoq, nunassittarnerput unammillernarpoq, aamma ilinniartitaanerup iluani aamma taamaappoq. Taamaammat sumiiffiit eqqartussagutsigit Nuuk kisiat aallaavigalugu immaqaluunniit illoqarfiit anginerit aallaavigalugit kisiisa oqallisissanngilagut, sumiiffippassuit oqallinnermut uani ilaatinneqassapput. Tassaniippoq aamma sumiiffinni tamani inuit sapinngisamik tamatigut imminut kivissinnaasunngorlugit inerisartuarnissaat tamatigut siunnerfiujuartut inuiaqatigiit akornanni. Taamaammat uani Aappimillu Naammimillu oqarnera imatut tunngavilersorusuppara. Qullaaginnarneq taanna aamma illuatungaanut aperisinnaanngikkutta imarisaa aamma nalilersuiffigisariaqarparput. Massakkut oqallinnermi ilinniartut unitsiinnartartut oqallisigisorujussuuarput. Kisianni misissuiffigineqarnikuunngilaq sooruna uniinnartartut. Taava immaqa sakkussaqalissagaluarpugut ajornartorsiutigut immaqaluunniit sanngiiffigut aamma tassani nukittorsassallugit. Illuatungaatigut imarisaq qiviarneqarsinnaavoq, pitsanngorsaajuarneq ineriartornermi aamma taanna takussutissaajuarpoq. Taamaammat pitsanngorsaajuarneq taanna siunnerfiujuartariaqarpoq. Kisianni pitsanngorsaassagutta illuatungeriit tamaasa inissaqartillugit nalilersuisariaqarpugut. Uani inuusuttut uniinnartartut kisiisa aallaavigivagut, kisianni uniinnartarnerani suunukua peqqutaasut tikinngilagut, atuarfiit iluanni tunniunneqarsinnaagaluartut immaqa ilarpassuit tikinngitsoorpagut naligatsigit peqqutut sunaanersoq. Nivi Olsen, arlaatigut misissuisoqarnikuunnginnami? Misissuinerit takunikuusamma Kalaallit Nunaanni takutippaa uniinnartartut peqqutaat inuusuttuutigut annerpaarpaajusoq, angajoqqaat meeqqanik perorsaanerminni sanerlutik, sanertuusillutik, inuunermi unamminartut naapitassat meeqqamut piareersanngivillugit perorsaasoqartarsimasoq. Taanna perorsaaneq siammasingaarmat meeqqat aporfinnguarlu naapillugu uppittarnera taanna takussaalersimavoq. Taannalu nassuiaataalluarsinnaavoq uniinnartartut taama amerlatiginerannut. Taava ukuami ila piumasaqaatit qaffanneqarpata, kisitsisimmi nikerianngippata, appartoorpata. Mimi Karlsen. Soorlu ila piumasaqaatit qaffanneqarpata Ilisimatusarfimmut, taavalu kisitsisit ukua ilinnialersartut amerliartorput, apparpatami taavalu qullaqqinngitsoorlutik, taavami suna aqqutissaassava? Tassa taanna uani oqaatigisani siullermi ila mianersoqqutiginiagara. Qaffaaginnarniarluta qaffassanngilagut una pinngitsoorniarlugu inorsiinissarput. Unali piuminarnerujussuuvoq ilinniarfiusumi naliliinissaq. Ilinniartut kisiisa nalilissanngilagut oqarlutik taakku inorsarpallaarput. Kisianni ilinniarfik aamma imminut nalilissaaq. Suunuku uagut kukkusarsimagatsigit ilinniartut taamatut artorsartoq. Suut pitsanngortissinnaavagut uani ilinniarfimmi, siunnersortit pitsanngortariaqarpaat, akulikinnerusumik nalilersortariaqarpaat, ila taakkua pitsanngortariaqarput aamma ilinniartut aamma pitsaassappat. Ilinniartut ila oqaluttuartoq imatut assersuutigisinnaavara nunamut allamut universitetimut atuariartorami. Oqaluttuarpoq tappiffigineqanngilaq suut sanngiiffigiikka. Kisianni tappiffigineqarpoq neqeroorfigitillunga qanoq tapersersussavatsigit. Qaffassaaneq uterfigeqqilaassavarput qanoq. Taanna aatsaannguaq akissutigisannut apeqqutigissavara qanoq taanna iliorneqassaaq. Tassa imaappoq, ilinniartoq sanngiiffeqarpat ilinniarfiusoq pikkorinnerujussuusariaqarpoq taassuma sanngiiffianik aamma ikorfartussallugu aammalu peqatigalugu qaffassassallugu. Imatut oqaannarata naluallaaqigassi ilissi, taava qaffattariaqarparput pitsaanerusumik angusaqarniassagatta. Kisianni aamma taakku nalusut ilinniarfiup pikkoriffiginerujussuusariaqarpai qanoq tapersersussallugit. Ilinniartoq ilinniarfillu tamarmik pisussaaffeqarput ingerlaqatigiillutik qaffassaassallutik. Kisiannimi ilinniartut Tukuminnguaq Olsen oqaatigivaa, nammineq piumassuseqaraluarluni piginnaasaqarluarlunilu. Taava ukua piginnaasaqarpallaanngitsut ikiorneqartangaarmata nammineq iluamik ingerlariaqqissinnaanerat. Ukua piginnaasaqarnerit ikiorneqarluinnarsinnaanngillat? Piginnaasaqarnerit isumaqarpunga soorunami assigiinngitsutigut ikiorneqassasut aamma. Tassa taakkuupput ila ilinniarfiup pikkoriffigisassai. Pikkorinnerusoq qanoq ingerlariaqqissanissaanut qanoq tapersersornerusinnaavagut, kisianni aamma ikorfartortariallit qanoq aamma ikorfarsorsinnaavagut. Taakku tamaasa ilinniarfiup pikkoriffigisussaavai, soorlu aamma piumasaqartugut meeqqat atuarfianni aamma taanna pikkoriffigineqassasoq. Ilinniarfinni aamma taamaattariaqarpoq. Illit politikeritut aqqutissiuissussaavutit, qanoq taava illit aqqutissiuissavit? Tassa ukua assersuutitut aatsaannguaq taaneqartoq soorlu ilinniarfissuaq nalilersorneqarpoq, nalilersuinernuku pingaartorujussuit. Kisianni isumaqanngilanga ilinniarfiit tamarluinnaqqissaasut massakkut nalilersussagigut. Kisianni isumaqarpunga ilinniarfinni assigiinngitsuni nammineq imminut nalilersorsinnaaneq aamma pingaaruteqartorujussuaq. Taakkuninngalu sakkussanik aamma uagut Inatsisartuninngaanniit pilersitsiniarsinnaavugut sakkussanik qanoq ilillutik ilinniarfiit assigiinngitsut imminut nalilersortarnissaanik. Una anguniartuaannarusullugu ilinniagaqartut assigiinngitsut, pikkorissutsit assigiinngitsut tamarmik periarfissaqarnissaat ilinniarfinni. Mala Høy Kúko, illit una kissaatigivat piumasaqaatinik qaffassaasoqassasoq. Taava isumaqarpit aamma ukua pikkorinnerusut ikorfartorneqarnerusariaqartut? Atuarfik Sialaap taanna siunertaavaa. Atuarfik Sialaap siunertaavaa aluartut piginnaaniat aatsaaviittugut ilinniartissanik ertanneqartitsisarput. Aamma taamani ilinniartitsilerput Atuarfik Sialami ilinniartitsinermi. Ilinniaqqiffiit eqqartorpagut. Ja, uani eqqaassavara kisiluunniit alaqaligiittuinnaqqissaarput eqqartornikuuarput Meeqqerivik Siala. Meeqqerivik Siala eqqinneqartariaqarpoq aliitinneqalertunili. Kiisali aamma aluarpimmi alivarneq 10. klassimut unittinnikuuarput. Kisiat uagut Alatsumminngaanniit oqariartuulilerparput 11. klassi aamma aleqqilertariaqartoq peqquliittugut alivartut kaasarpiaa imagippattaartalik naammassilerput aluarpimminngaanniit. Kisianni uku ilinniaqqiffinni ilinniartut nukittunerit ikiornerussavagut? Taakkua ikiorneqarsinnaapput, uani ilinniartitseriaatsii aamma attanngortinneqartariaqarput soorlu tamatta alerneqakkaajarujussuagut siunnersuineq. Siunnersuineq immimmini pitsaasuuvoq ajunngilaq. Kisianni eqqiliartortariaqarparput uutsia siulittaasuupput, oqaaliivaa coacherit. Coacherimi ilinniartitseriaaseq nammineq alivartoq apersortugu nammineq isimmani aatsaaviittugu, eqqarsarsinnaanani aatsaaviittugu taanna periaaseq eqqiliartuinnatsiarput taava tatsiina aamma nammineq aluartut nammineq nukittorsartuni pissavoq. Iminnaanngitsoq, iminnak eqqarsarpunga imaasitsit, imaasitsit, taava arsaartussaavarput pisinnaalaappiani, piginnaalaappiani, pikkorippiani. Taava coacherertarialerutsigit taava nammineq aallartissavoq kisiisa anguniariga kisiisa ornikkiga. Taava naalakkersuisoq Nivi Olsen. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit allallu suliffeqarfiit isumartik arlaleriarluni saqqummiuttarnikuuaat oqarlutik nunatsinni ilinniartitaanerup qaffasissusaa nunatta siunissaanut aqqutissaalluartoq. Kisianni pisariaqarpa ilinniarfiit ilisimatoorpalaarnissaat? Ilaannaarujorujussuaq. Assersuutigiinnassavara massakkut qiviarutsigit allaffeqarfigut tikisitarparpassuarnik ulikkaavipput. Nunaqavissut soorlu ikinnerussuteqartartut maani, tassami immitsinnut nammineq atorsinnaajunnaarsimavugut namminneq innuttagut pisinnaasaat qaffasinngimmat. Taakkulu unammillerniarutsigit avataani tikittartut. Taava pitsaassuseq qaffattariaqavissorparput. Assortornianngilakka suliffeqarfiit taamatut ujartuimmata. Suliffeqarfiinuku taakku atuisut. Taamaattumik oqarsinnaanngilagut kanani tamatta ilinniarfigisinnaasatsinnik nunarput sanarfissuarput. Taava avataani ujaasiuaannassapput pitsaanerummata angusaat. Taakkuninngarniiguku avataani tikittuni uagut pitsaanerusumik angusaqarniartugut siunissami uagut atorfigut maani immersinnaaniassagatsigit. Vivian Motzfeldt. Tassami oqallinneq assigiinngitsorpassuarnik sammivilerlugu oqallisigaangatsigit ajoraluartumik oqallisigisoortarpagut tamatta kanan inissisimatullusooq isik nipeqalersillugu. Isumaqarpunga ilinniakkanik naammassinnissimasut ullumikkut pigisagut aamma qaffasissorujussuarmik inissisimasut. Nakorsarpassuit takornartaagunnaarnikuupput ullutsinni kalaallit. Kisianni aamma pingaarnerpaatut eqqaamasassarput inuiaqatigiinni ilinniaqquseqigutta, aamma ilinniarsimasertatta inuiaqatigiinni atorneqarnissaat. Tassani inuit immaqa inuiaqatigiit imminnut pilersornerat aatsaat aallarnissalissooq tassa immitsinnut kivinnissarput tassani aallaaveqarmat. Immitsinnut atunngikkutta ilinniarsimasortagullu naammaginngisaannarlugit, misilittagaallu naammaginngisaannarlugit, taava sukkut aallartissuugut. Nivi, illit taanna akerlilerpiuk? Tassami ilaatigut akerlilerpara. Isumaqarpunga pitsaassuseq taanna massakkut fokuseererfigisariaqaripput. Eqqummaariffiginerusariaqarparput pitsaassuseq. Aamma salluneq ajorput uanga isumanni nunatsinni tuniniaasut tassa suliffeqarfiit, ingerlatsisut ujartuippata pitsaassusermik qaffasinnerusumik. Taava unammillernerput sakkukippallaarsimavoq taakkununnga. Ilinniartuutigut nammineq atunngippagit naammassisut. Taava apeqqusertariaqarparput sooq. Taannalu soorlu ilinniarfissuarmi misissuinerup takutippaa. Aamma ilaatigut oqartoqarpoq misissuinerit avataaninngaanniit taakkuinnaanngitsut imminnut nalilersuisut. Uanga isumaqarpunga peqqinnartuaannartoq avataaninngaanniit qiviarneqarneq. Ilinniarfissuaq nammineq ukiorpassuit ingerlavoq misissortarluni immaqa imminut evaluerertarluni. Kisianni avataaniit takkuttoqarmat paasineqarpoq qanoq ajortigisumik ingerlasoqartoq. Mimi Karlsen. Tassa uani pingaartorujussuuvoq assersuutigaanni ila oqarpugut ilinniarfissuarmi ilinniartut annertuumik atuartitseriaatsinik aammalu ilisimasassanik annertuumik ilikkartinneqassasut. Kisianni ila una aamma takutippaa taamatut annertuumik ilisimasaqaraluarlutilluunniit ilumut meeqqanik paasisitsisinnaapput taamatut. Tassa taamaattunukua ila pingaaruteqartut. Qaffasissumik ilinniartitaanik anguniassavarput kisianni aamma suliffeqarfiit piumasaat aamma taakku pingaartillugit ineriartortissavagut soorlu suleqatigiissinnaanerit, inunnik assigiinngitsunik suleqateqarsinnaanerit, inunnik assigiinngitsunik tunuliaqutaalinnik aamma suleqateqarsinnaanerit. Tassa aamma tamakkuupput suliffeqarfiit piumasaat aamma ilinniarfiit tassa ineriartortittariaqagaat. Nivi Olsen, oqaloqatigisagut tamangajammik isumaqarpugut piumasaqaatit Ilisimatusarfimmut qaffanneqassasoq. Tamanna piviusunngussappat, qaqugu taava piviusunngussava? Tassa Ilisimatusarfiup ningiua siulersuisuilu taakku nammineerlutik isumartik atorlugu, nammineq misilittakkatik atorlugit aallaavigalugillu inuiaqatigiinnut sullissinissaq pitsaanerpaaq aqqutigalugu argumentit pitsaasut, tunngavilersuutit pitsaasut pigigunikkit takannarsua. Politikkikkummi arlaatigut piumasaqarnianngilatit? Politikkikkut uanga oqaatsikka ersarittorujuummik oqaatigereerpakka pitsaassuseq perusuppara amerlassuseq eqqarsaatiginagu pitsaassuseruna amigaatigigipput nunatsinni tassa taanna malitassarput. Qimmit qimukkaangata siuttut utaqqiniarunikkit eqqaminniittoq qanoq arriitsigisumik ingerlanersut arriilillutillu taava itsinngortoqarunnanngilaq. Imaanniartugut una siuttugut aalajangiissapput qanoq pitsaatigisumik qimussanersut taava taakku malissuagut. Ja, qujanaq. Taamaalilluta qulaarpaa naammassivarput, neriuppunga pissarsiaqarluarumaartusi. Maajip 12-anni, tassa maajip 12-anni, qulaarpaa aallakaatikkumaarparput. Qujanaq.